telespetadores, benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Hanesan baibain, iha programa ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun importante sira kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Tuirmai destake semana ida-ne'e nian. Polísia Judisiária Portugal detein ema na'in 10 tanba lori droga. Vítima rai nakdoko iha Méxiku hala'o protestu hodi husu ajuda ba governu. Siklista Manuel Fumic no Henrique Avancini manán eventu korrida bisikleta de montaña. Ita hahú primeira notísia. Polísia Judisiária Portugal hala'o detensaun ba ema na'in 10 durante operasaun Muru Kontensaun iha Lisboa, tanba lori droga kilu 2000 resin. Tuir informasaun husi Polísia Judisiária Portugal, durante operasaun hamutuk ho Polísia España, halo detensaun ba droga kilu 2000 resin, no mós suspeitu na'in 10. Do Corpo Nacional de Polícia de Espanha. No resultado desta operação, que foi desenvolvida já no corrente ano, foi possível proceder à apreensão, quer em Portugal e em Espanha, de um total de 2.500 quilos de cocaína e à detenção de 10 pessoas. Suspeitu na'in 10 ne'e ho nasionalidade oioin, husi nasaun Polónia, España, Kolómbia no seluk tan, inklui mane na'in sia no feto ida hetan detensaun iha España. Droga ne'ebé hetan iha sidade Lisboa mai husi tasi, no nia objetivu atu fahe ba Europa. Aquilo que eu lhe posso dizer é que normalmente este tipo de quantidades chegam a Portugal e a outros países também da Europa. Quando falamos de grandes quantidades, é por via marítima. Portanto, terá sido encontrada no porto? Não é isso que eu estou a dizer. Agora, ela de facto foi aqui, chegou-se a esta droga em Portugal, que chegou em Portugal, ela estava de facto num armazém na zona da Grande Lisboa. É aquilo que eu posso adiantar, é que a droga chegou de facto a Portugal e que não seria para ficar aqui em Portugal, seria para seguir para outros países. Portanto, nomeadamente para a Espanha e depois, eventualmente, para outros países europeus. Esta operação, aquilo que eu posso referir é que, de facto, insere-se num esforço mais abrangente e mais alargado das autoridades portuguesas, das autoridades espanholas e das autoridades de outros países, no sentido de evitar que quantidades significativas de droga, mais concretamente neste caso de cocaína, entrem no espaço europeu. Artur Vaz informa, droga ne'e nia folin iha merkadu maka millaun euro 125. Aleinde detensaun ba droga no suspeitu sira, PJ ho Polísia España hala'o detensaun mós ba kareta no dokumentu falsu oioin. Governu Portugal anunsia indemnizasaun ba família vítima inséndiu durante tinan 2017 ho osan millaun 31. Tuir informasaun husi Provedora Justisa Portugal, Maria Lúcia Amaral, sira simu pedidu 301 husi família vítima inséndiu ne'ebé Portugal enfrenta iha tinan 2017. No to'o iha momentu ne'e, sira konsege fó apoiu ba prosesu 289. Os requerimentos que nos chegaram, 109 vítimas mortais, eles revelam 109 vítimas mortais decorrentes direta e imediatamente dos incêndios. Não preciso explicar em que é que isto se traduziu. Há cinco, daí eu ter falado no número de 114, que morreram não direta e imediatamente por causa do incêndio, mas por acontecimentos que nunca teriam ocorrido se não fora o incêndio. São as chamadas vítimas indiretas. Maria Lúcia Amaral informa, indemnizasaun sira ba família vítima mak osan euro millaun 31, ne'ebé tuir estimativa konsege ajuda família sira hotu no kumpre sira-nia objetivu. 31 milhões de euros é dado aquilo que já calculamos quanto às propostas que foram aceites, que se espera que ascenda o montante global desta fase do procedimento, isto é, indemnizações devidas pela responsabilidade que o Estado assumiu pelas mortes ocorridas nos incêndios, quer 17 de junho, quer de 15 de outubro. Até agora não tivemos nenhuma recusa das nossas propostas de indemnização e, visto que chegaram até nós requerimentos dos familiares de 114 vítimas mortais, cremos que cumprimos o objetivo que tínhamos no início deste procedimento. Ninguém ficou de fora por falta de auxílio ou de esclarecimento. Indemnizasaun boot liu husi governu atu fó ba família ne'ebé lakon aman no inan, no mós família besik, ho nia montante osan euro 300.000. Valór ba indemnizasaun sira la'ós hanesan baibain, tanba inséndiu ne'ebé akontese durante fulan Jullu no Outubru iha Portugal la normál. Inséndiu sira ne'ebé akontese iha Pedrógão Grande no fatin seluk iha Portugal durante fulan Jullu no Outubru tinan liubá, rezulta ema na'in 114 mate, 200 resin kanek, no mós prejuízu materiál boot. Grupu sindikál CGTP kritika atitude governu Portugal bainhira husu ba polísia atu impede manifestasaun iha Ministériu Finansas. Líder CGTP Arménio Carlos kritika atitude governu portugés bainhira husu ba polísia atu koloka grande protesaun durante protestu funsionáriu funsaun públika besik Ministériu Finansas hodi ezije aumentu ba sira-nia saláriu. Sinceramente, não se justifica aquilo que se passou aqui hoje, porque a responsabilidade não é dos agentes da PSP. A responsabilidade é de quem chamou os agentes da PSP para procurar encontrar aqui uma zona de conflito com trabalhadores que livremente estavam aqui a expressar as suas opiniões e a afirmar civicamente as suas reivindicações. O país não se desenvolve regressando aos tempos do passado, em que cada manifestação que era feita era, por norma, reprimida pela polícia. Não. O país desenvolve-se a partir do momento em que o governo assumir as suas responsabilidades e passar à prática as promessas que fez. E estes trabalhadores aqui que hoje estiveram aqui a fazer foi reclamar coisas tão simples, mas tão dignas para melhorar as suas condições de vida. O direito à atualização do salário, o reconhecimento das carreiras profissionais, o combate à precariedade e as 35 horas para todos. E, portanto, isso são reivindicações legítimas e, já agora, reivindicações que o governo já devia ter satisfeito há muito tempo. Protestu ne'e hetan partisipasaun husi funsionáriu públiku rihun atus resin husi Portugal, no barak mak la simu atitude polísia bainhira impede sira-nia protestu to'o iha Ministériu Finansas hodi hamosu konfrontu. Aleinde grupu sindikatu CGTP, partisipa mós grupu sindikatu Frente Comum, ne'ebé informa sira kontinua luta nafatin ba direitu traballadór sira-nian. Este protesto é uma manifestação que trouxe milhares de trabalhadores a Lisboa para reivindicar o aumento dos salários, a revalorização das carreiras, as 35 horas para todos e o fim da precariedade da administração pública. Quando se luta é sempre para resolver. E o governo tem que perceber que os trabalhadores da administração pública não se vão calar enquanto não sentar à mesa para apresentar uma proposta de aumento de salários. E não vale a pena tentar coagir-nos com a polícia, como está a fazer desta forma. Nunca nos foi feito isto, não percebemos porquê. Manifestasaun ne'e ho objetivu atu ezije ba governu hodi aumenta saláriu ba funsionáriu sira iha administrasaun públika, valoriza karreira, aplikasaun oráriu traballu ba oras 35 no seluk tan. Salon ida iha Ejitu oferese servisu tesi-fuuk tuir imajen figura públika. Fans jogadór futeból koñesidu husi klube Liverpool, Mohamed Salah, hatudu sira-nia domin bainhira tesi-fuuk hanesan imajen jogadór nian. طبعا الفكرة عجبتني و Ha'u gosta loos ideia ida-ne'e, no ha'u buka ema ruma atu bele halo. Maske ha'u hetan difikuldade uitoan, ha'u konsege deskobre loja Kaiser. Nia tesi mane sira-nia fuuk, tan ne'e ha'u hatudu foto ne'e ba nia, no nia konkorda atu halo hanesan. Bainhira tesi hotu, ha'u la espera hanesan loloos, ne'e kapás tebes. Ha'u haree nia servisu barak iha internet, no ha'u gosta tebes. ده في شغل كده منزله على النت قبل كده. Loja Kaiser na'in Walid Makram informa, nia gosta tesi mane sira-nia fuuk ho halo buat ruma ne'ebé espesiál. Tanba ne'e bainhira kliente sira lori imajen artista ruma ho jogadór ruma, nia halo tuir. نفسي واتعلمت وبقيت أتدرب كتير وجبت Ha'u hahú servisu hanesan ne'e iha ha'u-nia an rasik, no ha'u pratika barak. Bainhira amigu no kolega artista ruma hateten, sira hakarak buat ne'ebé espesiál no bulak uitoan. Ha'u mós prontu, tanba ha'u gosta mós pinta ema sira-nia oin, la'ós dezeñu baibain. شكل أشخاص، مش abnormal رسومات عادية. Molok tesi fuuk, artista ne'e pinta imajen ho mutin no meta, traballu ida bele demora oras 2 nia laran. Iha tinan liubá, Kaesar manán kompetisaun iha Festivál Árabe. Organizasaun Nasoins Unidas relata, kontinente Ázia sai hanesan kampu xave ba luta hasoru poluisaun ar no asasinatu. Ázia hanesan kampu husi batalla krusiál iha luta globál hasoru poluisaun ar ne'ebé kauza mate prematura besik millaun 5 kada tinan. Delegadu sira halibur iha Bangkok ba konferénsia ONU kona-ba poluisaun atmosférika, tanba ema barak mak ezije ba limitasaun ba poluisaun ne'ebé rigorozu. There are enough proven technologies, enough proven Mosu teknolojia komprovada sira ne'ebé natoon, solusaun komprovada natoon. Buat ne'ebé maka ita bele implementa lalais. Ita la iha tempu, ita labele hein. Ne'e isu importante ba Bangkok no sidade sira seluk iha rejiaun ne'ebé hetan ataka. Reduce the number of car on the street, we will provide mobile. Mai ita hamenus númeru kareta iha estrada. Mai ita fornese mobile no aplikativu ne'e hanesan solusaun ba transportasaun iha sidade. Entaun, ita sei lansa iha sidade 200 iha mundu tomak, iha nasaun 15. 15 country. Tuir Organizasaun Mundiál Saúde, poluisaun ar sai risku boot liu ba ambiente no ba saúde umana. Tuir relatóriu ONU nian, iha kazu ema mate, besik pursentu 90 mak iha ligasaun ho poluisaun ar ne'ebé akontese iha nasaun ho rendimentu ki'ik, ho kuaze rua husi nasaun tolu ne'ebé okore iha Sudeste Aziátiku no Pasífika. Relatóriu husi Organizasaun Ai-han Mundiál iha tinan 2016 hatudu katak nivel aas liu ba poluisaun atmosférika urbana hetan iha nasaun sira Sudeste Ázia no parte leste Mediterráneu. Nivel poluisaun ar urbanu sira iha Sudeste Aziátiku aumenta iha pursentu 5 liu entre tinan 2008 no 2013, iha tersu rua husi sidade rejiaun nian. Based on their local situation. Komisaun Informasaun Grã-Bretanha investiga empreza konsultóriu Cambridge Analytica tanba deskonfia asesu dadus pesoál uzuáriu Facebook millaun 50. Diretora Komisaun Informasaun Grã-Bretanha investiga empreza konsultóriu polítika Cambridge Analytica tanba deskonfia asesu ilegál dadus pesoál uzuáriu Facebook millaun 50 hodi halo influénsia opiniaun públika iha tinan 2016 no fó apoiu ba Donald Trump eleje ba prezidente Estadus Unidus. La'ós de'it Cambridge Analytica, maibé empreza ne'e mós deskonfia servisu hamutuk ho empreza SCL, na'ok dadus pesoál uzuáriu Facebook hodi fornese ba peskizadór Alexander Kogan, ne'ebé servisu iha Global Science Research, hodi halo peskiza ba personalidade uzuáriu Facebook atu halo opiniaun públika influénsia rezultadu eleisaun prezidensiál Estadus Unidus. Entretantu, Primeira-Ministra británika Theresa May hateten nia apoiu investigasaun kontra empreza konsultóriu polítika ne'e. Can I say, the Right Honourable Gentleman has been talking about two companies, about the parent company, SCL, and he also referred to Cambridge Analytica. Ha'u hakarak hateten, tuir buat ne'ebé ha'u hatene, ita-nia governu seidauk iha kontratu atuál ho Cambridge Analytica. Klaru, alegasaun hirak-ne'e preokupadu no absolutamente sei investiga sira ho loloos. Ida-ne'e loos, tanba Komisária Informasaun halo ona ida-ne'e, tanba ema hotu presiza iha konfiansa ba dadus pesoál ne'ebé sira uza. Ha'u hein katak Facebook, Cambridge Analytica no organizasaun envolvida sei kumpre plenamente investigasaun ne'e. And all organisations involved to comply fully with the investigation that's taking place. Relasiona ho kazu ne'e, xefe ezekutivu Facebook, Mark Zuckerberg, publika iha nia konta ofisiál Facebook, rekoñese katak nia empreza komete erru hodi la asegura seguransa ba uzuáriu Facebook, maibé nia promete sei foti medidas rigorozu hodi asegura dadus uzuáriu Facebook nian. Seguransa Estadu Ukránia detein deputada Nadia Shevchenko tanba deskonfia planeia golpe militár. Ministériu Públiku akuza eis-navegadora elikópteru ne'ebé agora nu'udar membru deputada ne'e tenta uza granada no armas automátikas ne'ebé nia simu husi rebelde pró-Rúsia iha zona konflitu orientál hodi halo atake ba edifísiu Parlamentu Ukránia. В сумочці. Були в мене гранати. Та Савченко в координації з лідером ватажків терористичного угрупування ДНР. Savchenko iha koordenasaun ho líder grupu terrorista. Buat ne'ebé nia demonstra ba ita-boot sira mak arma ne'ebé fornese husi ofisiál Federasaun Rúsia. Nia planeia atu elimina lideransa Estadu Ukránia, no planeia atu halo atake kontra sidadaun sivíl iha sentru kapitál Ukránia. Nia uza mina 10 ne'ebé nia hetan husi territóriu kontrabandu. Maski konsidera nu'udar eroína nasionál ne'ebé sempre brani protesta kontra governu, maibé ho akuzasaun husi Ministériu Públiku ne'e, Nadia la iha argumentu ruma hodi halo autodefeza. Maibé nia hateten, nia monu ba armadilla husi ajente sekretu ne'ebé lohi nia atu halo golpe kontra Estadu atuál. Atu akuza no anti-erói, erói iha loron horisehik hanesan buat simples ida, tanba sira la konkorda ho pozisaun polítika husi autoridade atuál no buat hirak-ne'e autoridade bele halo agora, bazeia ba métodu hotu ne'ebé sei uza. Дійсно, все, що може зробити влада, все, чим вона користується. Nadia detidu iha Parlamentu hafoin membru deputadu halo vota remosaun imunidade parlamentár hodi responde karta mandadu kapturasaun husi Ministériu Públiku. Nadia Savchenko nu'udar eroína nasionál Ukránia, tanba nia brani halo revolta kontra Rúsia, bainhira detein iha prizaun Rúsia tanba defende soberania Ukránia. Hafoin fila husi Rúsia mai Ukránia iha tinan 2016, eis-navegadór elikópteru ne'e asume kargu nu'udar deputada husi partidu opozisaun. Воронин, что такие крутые, знаешь, такие черные. Нормально такие. Детские. Доля дали. Ema na'in 10 mate hafoin elikópteru ida xoke uma iha norte Filipina. Funsionáriu aviasaun sivíl Filipina relata, ema na'in 10 mate wainhira elikópteru ki'ik xoke uma ida iha norte Filipina. Iha fatin hanesan, portavós aviaun sivíl Filipina, Eric Apolonio, hateten, elikópteru ho motór ki'ik tipu Piper 23 Apache ne'e halo operasaun hosi Light Air Express, hafoin semo sai husi aeroportu no hetan kedas asidente. So as of 4:50 or 4:45. Entaun, iha tuku 5 loraik, ami konfirma duni ema mate na'in 10. Saida mak ami haree daudaun, liuhusi ami-nia entrevista ho ema sira iha ne'e, inklui Autoridade Aviasaun Sivíl Filipina. Dala ruma ai iha sorin mak aviaun xoke, molok aviaun xoke fiu eletrisidade, no ikus mai xoke uma. After that, bumangga sa bahay. Elikópteru ne'e transporta pasajeiru na'in lima, inklui pilotu, ho destinu ba sidade Laong, Norte Luzon, Filipina, maibé ikus mai monu iha abitante sira-nia uma. Iha asidente ne'e, pasajeiru na'in lima no mós populasaun ne'ebé hela iha uma laran konsege mate fatin. Hafoin mosu asidente, Servisu Aviasaun Sivíl Filipina suspende aviaun hotu ne'ebé halo operasaun husi Light Air Express atu labele halo operasaun to'o hetan rezultadu husi prosesu investigasaun. Populasaun iha Brazil no Portugal halo protestu hodi husu justisa hafoin asasinatu ba ativista Brazil Marielle Franco. Marielle Franco nu'udar konselleira munisipál no ativista kontra rasizmu, violénsia polisiál no mós lei foun husi governu federál, liuliu iha sidade Rio de Janeiro, Brazil, ne'ebé mate tanba asasinatu iha loron 14 fulan Marsu. Tanba ne'e populasaun iha Brazil halo protestu oioin hodi husu justisa, inklui manifestasaun iha dalan no mós konsertu omenajen ba vítima. Em nome desses todos que são vítimas, pelas quais a Marielle lutou, nós aqui estamos unidos, não pro luto, mas pra dizer eu luto, como vi na placa ali, eu luto, luto pela vida. Eu espero justiça, pelo menos nesse caso eu espero que descubram quem fez isso. Eu espero isso. Aleinde Brazíl, populasaun brazileira hamutuk ho populasaun Portugál iha Portugál halo mós protestu iha sidade Lisboa, tanba konsidera asasinatu ne'e akontese husi governu Temer, bainhira dekreta lei ida hodi fó autorizasaun ba ezérsitu militár hodi halo intervensaun ba seguransa iha sidade Rio Janeiro. Atividade Marielle denunsia situasaun ne'e tanba durante intervensaun militár, ezérsitu sira oho sivíl barak iha bairru kiak sira, maske la halo asaun krime. Ema rihun resin hamutuk ho komponente navál Bolívia halo demonstrasaun iha La Paz hodi apoiu buska ba asesu marítima. Manifestasaun ho tema Maré Azul ne'e halo antes tama ba desizaun Tribunál Internasionál Justisa. Le hemos planteado a Chile una salida. Ami fó solusaun diplomata ba Chile, liuhusi Tribunál Internasionál Justisa. Ami tuur hamutuk ho korpu estranjeiru Chile, molok Tribunál Internasionál. Ami la hili dalan ho arma, ami hili dalan justisa. Camino de la justicia. Aprezentasaun patriotizmu ne'e halo hodi diverte ekipa justisa Bolívia ne'ebé foin hato'o argumentu orál ba tribunál iha loron 19 fulan Marsu, no prosesu kontinua la'o. Por un solo anhelo, que es mar para Bolivia, ¿no? Pidiendo solamente Ami hamutuk tanba hakarak ida, ne'e mak tasi ba Bolívia. Ami husu de'it ida-ne'e. Istória loloos mak tasi reprezenta dignidade, ne'ebé liga ita ba mundu, konekta ita ho mundu liuhusi tasi. Nune'e bolivianu hotu hateten, tasi ba Bolívia. Entonces, de todos los bolivianos decimos mar para Bolivia. Bolívia lakon nia direitu asesu ba Oseanu Pasífiku ho Chile iha funu mundiál fin sékulu 19, maibé kontinua mantein mariña no koridór tasi hodi hasa'e esportasaun gás no minerál. Antes ne'e, nasaun Bolívia halo bandeira ho naruk kilómetru 244, ne'ebé konsidera nu'udar bandeira naruk liu iha mundu, nu'udar esforsu hodi fó apoiu ba reklamasaun marítima hasoru Chile. Vítima rai nakdoko iha Méxiku hala'o protestu hodi husu ajuda ba governu tanba nafatin hela iha tenda. Hafoin fulan neen, akontese rai nakdoko maka'as iha sidade Méxiku. Populasaun barak mak sei kontinua hela iha tenda laran, tanba sira-nia uma hetan destruisaun. Tan ne'e, sira halo protestu hodi husu ajuda husi governu. Nosotros nos quedamos nada más con lo único que teníamos nosotros. Ami hela ho buat sira ne'ebé ami uza. Ami lakon dokumentu, no buat hotu ne'ebé ami iha. Sasán sira ne'ebé ohin loron ami hetan, grasa ba Na'i Maromak, no ema sira ne'ebé halo doasaun. Gracias a Dios, la gente nos ha donado. Iha loron 19 fulan Setembru liubá, rai nakdoko ho nia magnitude 7.1, tuir eskala Richter, ne'ebé destroi kapitál Méxiku no fatin sira besik, hodi rezulta ema na'in 300 mate no destruisaun ba uma barak. Governu no setór privadu estima destruisaun sira-ne'e ho nia folin osan dolar billaun resin. Tan ne'e, governu promete fó apoiu ba vítima sira ho empréstimu sira ho nia jurus ki'ik, atu nune'e sira bele rekonstrui sira-nia uma. El proceso de resiliencia sísmica debe servir. Prosesu rekonstrusaun uma ne'ebé hetan destruisaun husi rai nakdoko atu fó apoiu ba ema sira durante dezastre naturál. Programa tenke kontinua nafatin ba oin, no dinámiku no inkluzivu atu nune'e bele redús vulnerabilidade ba populasaun iha sidade ne'e. De una ciudad como la nuestra. Maske governu informa apoiu sira-ne'e ba vítima sira, barak mak informa ida-ne'e la sufisiente, tanba sira lakon sasán hotu-hotu. Empréstimu sira ne'ebé oferese husi governu, populasaun barak mak katuas no ferik no la iha posibilidade atu selu osan ne'e. ¿Qué es lo que va a pasar con nuestro edificio? Ami la hatene saida mak sei akontese ho ami-nia edifísiu ne'ebé la eziste ona. Ami lakohi atu rekonstrui fila fali, tanba ami tenke selu fila fali taxa no seluk tan. Aleinde ne'e, iha ne'e ema katuas no ferik mak barak liu. Karik sira fó empréstimu, ne'e ami la iha osan atu selu fila fali. Ne'e la justu. Que si nos pone un crédito no vamos a tener con qué pagarlo. Y eso no es justo. Dezastre naturál ne'e, tuir informasaun husi autoridade sira, vítima 100.000 resin mak husu asisténsia ba governu, tanba sira-nia uma hetan destruisaun. Eskola 20.010 mak hetan mós destruisaun, tanba ne'e governu informa sei servisu liután atu bele ultrapasa situasaun sira-ne'e. Ekipa limpeza hamoos nota pedidu 100 resin ne'ebé tau iha Morro Jerusalém. Surat-tahan hirak ne'e nu'udar nota pedidu husi ema sira ne'ebé vizita Jerusalém. Kuaze loroloron ema rihun resin sempre vizita Morro Jerusalém iha parte osidentál, inklui lideransa relijiozu judeu nian, hodi hakerek sira-nia pedidu ba Maromak iha surat-tahan ida, hodi sikat ba fatuk kuak sira iha morru ne'e. Surat-tahan hirak ne'e sempre rai-metin to'o tinan ida, foin mak bele hamoos. אלו הפתקים שנמצאים כאן, מיליונים של פתקים. Nota sira ne'ebé iha ne'e, nota rihun resin, balu ema mak tau, balu fali ami mak transfere ba Morro Osidente. Tinan ida ami hadi'a ou hamoos fatin ne'e dala rua, ho objetivu atu fó fatin ba ema seluk bele tau sira-nia nota. Ami hakoi nota sira-ne'e hamutuk ho Bíblia iha rai. לטמון את הפתק וגונזים אותם באדמה יחד עם גנזי הקודש. Morro Osidentál Jerusalém hanesan fatin sagradu ka templu ne'ebé rahun iha tinan 70 hafoin Kristu. Atualmente, musulmanu sira rekoñese templu ne'e nu'udar santuáriu ba ema judeu sira no templu sagradu. Ministra Saúde Mosambike informa pasiente moras HIV aumenta ba tripliku dezde tinan 2013 to'o 2017. Ministra Saúde Mosambike, Nazira Abdullah, hato'o informasaun ne'e durante enserramentu ba reuniaun dahitu kona-ba Programa Nasionál Kontrolu Infesaun Seksualmente Transmisível, HIV no SIDA. Registamos entre 2013 e 2017 um aumento substancial de pessoas a beneficiarem-se do tratamento antirretroviral, o qual, como sabemos, está a ser oferecido de forma gratuita e em unidades sanitárias cada vez mais próximas dos locais de residência dos nossos utentes. Importa recordar que durante o período de implementação deste plano de aceleração, aumentamos quatro vezes o número de unidades sanitárias com serviços TARV e aumentamos três vezes o número de pessoas a receberem esses serviços. Esses dados eu repito porque mostra o desempenho de cada um de nós e mostra também o sucesso que tivemos nestes anos. Maske situasaun ne'e hatudu aumentu ba pasiente sira ne'ebé simu ona tratamentu ba moras HIV no SIDA, Mosambike seidauk konsege atinje objetivu ne'ebé define husi Nasaun Unida ba tinan 2020. Tan ne'e Ministra Nazira Abdullah apela ba esforsu hamutuk husi autoridade sira, maske rekursu ba kombate moras ne'e menus liu. União. Num momento em que todos somos chamados a fazer mais e melhor com os recursos que temos disponíveis, que assumimos que não são suficientes, a planificação conjunta e a união de esforços deve tornar-se um imperativo estratégico nacional. Tuir dadus estatístikus husi governu Mosambike, populasaun pursentu 64 maka iha moras HIV, no hatene katak sira infetadu, no pursentu 54 maka hetan ona tratamentu antirretrovirál, maibé sira hakarak atinje pursentu 90. Nasaun Mosambike okupa pozisaun segundu ba nasaun iha Áfrika ho númeru moras infesaun tinan-tinan. Iha primeira pozisaun okupa husi nasaun Áfrika Súl. Kamboja hala'o treinamentu konjunta ho parseira Xina. Treinamentu ne'e foka liu ba kombate terrorizmu no resgate. Xina ho Kamboja halo treinamentu militár konjunta ne'ebé foka liu ba operasaun no kombate terrorizmu no halo resgate ba vítima sira liuhosi relasaun bilaterál entre Kamboja ho Estadus Unidus Amérika. Iha abertura ba treinamentu militár Dragon Golden 2018 iha kapitál Kamboja ne'e, Komandante Teatru Sul Ezérsitu Xina, Major Jenerál Shang Jian hateten, treinamentu konjunta ne'e envolve soldadu Kamboja hamutuk 280 no soldadu Xina 216. Atividade ne'e mós nu'udar asaun atu komemora tinan 60 relasaun bilaterál entre Xina no Kamboja, inklui fortalese konfiansa polítika entre nasaun rua. Treinamentu militár ho naran Dragon Gold ne'e hala'o relasiona ho eleisaun jerál ne'ebé sei realiza iha fulan Jullu tinan ne'e. Fransa hasoru risku legál tanba fa'an arma funu ba Arábia Saudita no Uniaun Emiradu Árabe. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha Fransa, reprezentante Amnistia Internasionál hateten, empreza Fransa sira fa'an arma funu ba nasaun Arábia Saudita no Uniaun Emiradu Árabe, ne'ebé sei uza hodi halo funu no komete krime iha Yemen. Konferénsia ne'e hasai hafoin lansamentu relatóriu ne'e hateten, Fransa nu'udar fornesedór arma funu hasoru risku legál ho fornesimentu arma ba Arábia Saudita ho Uniaun Emiradu Árabe. The main outcome is that most of the Rezultadu prinsipál hatudu katak maiór parte esportasaun arma husi Fransa ba Arábia Saudita no Uniaun Emiradu Árabe iha konflitu Yemen konsidera ilegál, ne'ebé hamosu asaun legál hasoru kualkér empreza ou administrasaun franseza. Actions against either companies or administrative power, French administrative. Arábia Saudita no Uniaun Emiradu Árabe ne'ebé lidera funu hasoru grupu Houthi ne'ebé kontrola territóriu norte Yemen, ho razaun tanba Houthi hamate ona populasaun besik 10.000, no halo populasaun besik 3.000 tenke refújiu ba fatin seluk. Ce que nous craignons aujourd'hui, c'est que ces armements puissent Saida mak ohin ami iha, mak arma ne'ebé bele uza ba komete violasaun no krime iha funu. Liuhusi observasaun judisiál atu bele halo abertura ba debate, hanesan mós suspensaun imediata ba fa'an arma sira husi Fransa ba nasaun rua ne'ebé envolve iha funu Yemen nian. De la France à ces deux pays engagés au Yémen. Relatóriu ne'e tuir kedas ho krítika husi Prezidente Emmanuel Macron, liuhusi grupu direitu umanu no membru Parlamentu Fransa, kona-ba apoiu koalizaun fa'an arma funu, inklui salvaguarda no evita arma ne'ebé uza ba funu iha Yemen. Wainhira husu kona-ba sistema lisensa esportasaun arma, Ministru Relasaun Esteriór Fransa hateten, prosesu ne'e transparente no livre. Populasaun iha Londres halo protesta hasoru autoridade lokál. Protestu ne'e halo tanba bandu ba ema kiak sira atu labele okupa edifísiu abandonadu. Durante invernu iha tinan ne'e, sidade Londres enfrenta situasaun malirin maka'as. Situasaun ne'e rezulta populasaun kbiit-laek ne'ebé durante ne'e hela iha dalan ninin, tenke okupa edifísiu ne'ebé abandonu. Ema kbiit-laek hirak ne'e hetan apoiu hahán, roupa no seluk tan husi grupu voluntáriu Friends of Street Kitchen. Friends of Street Kitchens actually had Friends of Street Kitchen, edifísiu ne'e ami mak hetan, no loke hodi fó ba ema kiak sira atu hela. Tanba husi edifísiu ne'e, ami fiar katak sei salva ema barak nia moris. Ami mós la iha fatin di'ak ida atu fó ba ema kiak sira, nune'e sira bele satan an husi malirin. Autoridade lokál sidade Londres loke prosesu hodi lori ba tribunál, atu nune'e bele duni sai ema kiak 100 resin husi edifísiu ne'e, maske la iha tan fatin alternativa ba sira atu hela. Koordenadór grupu ema kiak informa sira sei husik fatin ne'e, maibé to'o agora seidauk hetan fatin seluk atu bele hela. Tan ne'e sira husu atu prolonga tan loron balun, to'o tempu malirin ne'e menus, nune'e sira bele buka fatin seluk. Ema kiak 100 resin ne'e promete sei halo karidade hodi ajuda ema seluk, bainhira autoridade autoriza hela iha edifísiu ne'e. It's shame because it's a very good place. If we can Ha'u sente triste tebes, tanba fatin ne'e di'ak tebes, karik ami bele hela iha ne'e. Ami sei halo buat barak hodi organiza fatin ne'e, atu nune'e ami bele moris di'ak no kria grupu di'ak ida. Bainhira duni ami sai husi ne'e, ami sei sente moe. Very shame. Tuir dadus estatístika iha sidade Londres, ema na'in 1000 mak la iha uma, no iha nasaun Grã-Bretaña, ema na'in 4100 mak enfrenta situasaun ne'e. Autoridade lokál informa, durante tinan ne'e sira ajuda fatin ba ema kiak no oferese kama 100 ba ema sira-ne'e. Parlamentu Grã-Bretaña iha tinan liubá aprova ona lei ba redusaun ema sira la iha uma, hodi nune'e autoridade lokál sira aumenta liután fatin ba ema kiak sira. Gabinete Prezidensiál Koreia do Sul propoin mandatu prezidensiál períodu rua no permite votasaun ba minoridade. Gabinete Prezidensiál Koreia Sul propoin tinan haat mandatu prezidente ba períodu rua, no hateten katak prezidensiál tinan lima ne'ebé oras ne'e adota mai husi tempu ditadura. 대통령 4년 1차 연임제는 다수 국민의 뜻입니다. Prezidénsia ho períodu rua iha tinan haat mak ema barak nia hakarak. Prezidénsia ho mandatu tinan lima adota tanba períodu naruk ditadura militár nian. 군사 독재의 경험 때문이었다. Casa Azul mós propoin idade asesu ba votasaun hatún husi 19 ba 18, ho razaun tanba durante ne'e nasaun Koreia Sul mak únika nasaun membru Organizasaun Kooperasaun no Dezenvolvimentu Ekonomia, ka OECD, ne'ebé nia idade votante mínimu tinan 19. 먼저 선거 연령을 18세로 낮추었습니다. Ami husu atu hatún idade votu ba tinan 18. Direitu votu mak direitu komunidade nian atu hola parte hodi foti desizaun no direitu fundamentál Estadu soberanu nian. Entre membru na'in 34 Organizasaun ba Kooperasaun no Dezenvolvimentu Ekonómiku, nasaun hotu-hotu, exetu Koreia do Sul, mak fó direitu votu ba idade 18 ka menus husi 18. 선거권을 부여하고 있습니다. Amendamentu ba Konstituisaun sei entrega ba Parlamentu Koreia Sul, ne'ebé presiza aseitasaun dois por três husi membru Parlamentu hodi submete ba referendu nasionál. Sidadaun Iraun iha Estadus Unidus Amérika komemora tinan foun Iraun hodi marka inísiu ba primavera. Iha sidade Los Angeles, sidadaun imigrante husi Iraun hamutuk komemora tinan foun Iraun ne'ebé koñesidu nu'udar Nowruz, hodi fahe hahán hamutuk ho misaun karidade kalan ba ema na'in 2000, inklui mane, feto no labarik sira ne'ebé la iha uma. Well, I think when our nation is so divided right now. Ida-ne'e mak ami-nia servisu voluntáriu tinan-tinan ba Nowruz iha misaun karidade kalan. Ami sei fahe hahán ba ema 2000 iha eventu ne'e. Maibé durante tinan ida nia laran, baibain ami fahe hahán sira-ne'e hamutuk millaun ida. Brothers and sisters are living with. Iha eventu ne'e sira fahe hahán hanesan na'an manu, etu, salada, paun, no mós hatudu dansa no múzika tradisionál Iraun nian. It's our seventh annual Nowruz at the To'o ohin loron ami-nia nasaun fahe malu. Tanba ne'e mak ami hamutuk hodi selebra eventu tradisionál ne'e. Iha ne'ebé importante tebes ba ami. Ida-ne'e importante ba voluntáriu sira hodi hatudu ba ami-nia maun-alin sira kona-ba ami-nia realidade moris iha rai-liur. But at the Midnight Mission, we serve just under a million meals a year. Nowruz mak feriadu nasionál Iraun nian ne'ebé hahú implementa iha tinan 3000 liubá ba ema sira ne'ebé fiar katak ahi bele konkista nakukun atu nune'e ema bele fó apoiu ba ema kiak sira. Forsa Armada Méxiku hala'o destruisaun ba kilat rihun resin. Asaun ne'e halo parte ba programa kombate violénsia iha nasaun refere. Tuir informasaun husi autoridade sira, kilat rihun resin ne'ebé destrui hetan apreensaun durante operasaun kontra krime organizadu iha nasaun Méxiku. Posiblemente pueda ser del intercambio de armas, pero más Interkámbiu kilat sira-ne'e bele mosu, nune'e seguransa kilat sira ne'ebé rejista ona iha Ministériu Públiku ami tenke destrui. Ami sei entrega ba Ministériu Defeza, atu nune'e sira bele hala'o destruisaun. 15 02 18. Aleinde ne'e, kilat barak maka sidadaun sira entrega de'it ba ezérsitu, atu nune'e bele destroi, inklui halo resiklajen. Mantener la paz es asegurar que la gente no utilice. Situasaun ne'e atu bele mantein dame, no bele garante katak ema sira labele uza sala kilat. Liuliu atu proteje kilat sira ne'ebé hetan uzu sala husi ema sira. Asegurar el armamento que es mal empleado. Nasaun Méxiku enfrenta violénsia barak, liuliu iha sidade Méxiku, ne'ebé grupu kriminozu sira halo tráfiku droga, no konfrontu husi grupu kriminozu ho forsa seguransa, ne'ebé rezulta ema rihun atus ida mate iha dékada ida nia laran. Populasaun no turista sira iha Xina kontente hodi simu tempu primavera. Durante primavera, mosu ai-funan ho kór oin-oin, hodi halo paizajen kapás iha fatin oin-oin. Durante tempu primavera, ai-funan ho kór oin-oin mosu iha nasaun Xina, inklui ai-funan sereja, ai-funan repollu, ai-funan pera, hodi halo paizajen ne'ebé kapás tebes. Tanba ne'e, populasaun no turista aproveita tempu ne'e hodi vizita kampu sira no hasai foto. 我是和朋友呢，专门到这里来观赏杏花的。 Ha'u halo viajen espesiál ida mai iha ne'e, hamutuk ho kolega sira, atu bele haree paizajen kapás no ai-funan damasku. Bainhira ha'u to'o iha ne'e, ami hasoru ai-funan sira ne'ebé nakloke, no kór mutin hanesan neve no morin. 还香气扑鼻。 是有一种朝气蓬勃、非常青春的感觉，因为这个本身它这个整个颜色。 Ida-ne'e fó sensasaun vigór no validade ba ita-nia joven sira, bainhira sira haree lalehan azúl no abu-abu mutin, ai-funan no du'ut matak ne'e kapás tebes, halo ema sira sente konfortavel iha ne'e. Vizita ba ai-funan sereja nian halo ita sente joven liután. 年轻起来的样子。 Governu Xina aproveita oportunidade ne'e hodi realiza festivál ai-funan, atu nune'e bele promove liután turizmu iha lokál sira-ne'e, hodi aumenta liután osan ba família agrikultór. 领回的山桃花呢，已经给老百姓带来了。 Ai-funan pésegu iha Linghui Village lori orsamentu boot no di'ak ba agrikultór sira. Ami fó apoiu ba fatin ne'e ho bee moos atu nune'e fatin ne'e sai kapás liután. 给老百姓呢赚得更多的金山银山。 Tuir dadus estatístikus, turista na'in 200.000 husi nasaun Xina no rai-liur mak vizita fatin sira-ne'e desde loron 9 fulan Marsu tinan ne'e. Autoridade lokál sira kompromete atu dezenvolve liután populasaun nia ekonomia. Fundadór empreza aeronáutiku halo rekordu foun nu'udar pilotu tiroleza ka zipline lais liu iha mundu. Richard Browning, ne'ebé mós sai nu'udar fundadór empreza aeronáutiku no teknolojia británika, halo vizita ba Zato hodi pratika voo tiroleza lais liu iha mundu. Iha aprezentasaun teste ne'e, empreza Gravity Industries koloka Browning iha rekorde mundiál ba velosidade lais liu husi Bodyfit Moto Zato tinan 2017. So flying up the wire, you're under your own power, and if I turn the power down. Semo ho fiu liuhusi ita-nia forsa rasik. Karik ha'u desliga enerjia iha fatin balun, ha'u hahú dulas bá-mai. Entaun, sira hotu tuir regra ne'ebé iha. Hanesan ne'e, ha'u bele to'o iha lia ikus ne'ebé ha'u hakarak fó volta fali, hatún de'it gravitasaun ha'u bele kontrola ho di'ak. Ha'u-nia hanoin hanesan lalar sira iha dalan, maibé ha'u dehan wainhira ita to'o pontu finál no ha'u hahú dulas hodi fó volta. Ha'u tenta hametin ha'u-nia ekilíbriu, maibé ha'u konsege iha oportunidade di'ak atu aproveita senáriu espetákulu iha ne'e. That's just all in the hands of gravity. Molok ne'e, Browning la partisipa iha kompetisaun rekorde mundiál seluk iha Europeia, tanba nia konsentra liu ba teste kapasidade ho velosidade boot iha faze voo. Iha époka invernu ne'e, Browning ho nia ekipa esforsu iha refinasaun teknolojia ne'ebé permite velosidade semo ho di'ak. Trying to fly this is very hard to describe because it's unlike anything else. Difisil tebes atu deskreve kona-ba semo, tan diferente ho saida mak ha'u deskreve loloos. Ha'u hakarak dehan, ita bele esforsu to'o 100.000 husi forsa jeitu no halo manipulasaun atu ita bele book an iha ár, iha kualkér fatin ne'ebé ita hakarak bá. Diferensa ba tipu desportu semo ne'e gratuita. Well, the experience of that kind of complete free form of flight. Iha eventu rekorde mundiál Guinness ne'e, Browning aprezenta livru foun ho títulu Science for Stuff, ho hanoin katak bele ajuda inspirasaun jerasaun foun ba inovasaun teknolojia. Kantór koñesidu Luis Fonsi husi Puerto Rico hetan omenajen hodi sai nu'udar prezidente Broadcast Múzika Anuál. Omenajen ne'e nu'udar rekoñesimentu ba realizasaun múzika latina no pop. Fonsi simu omenajen ne'e hafoin partisipa iha selebrasaun múzika anuál ba dala 25, ne'ebé realiza iha Kalifórnia, Estadus Unidus Amérika. Fonsi agradese ba entidade hotu ne'ebé fó apoiu ba nia hodi manán prémiu ne'e. Thank you, BMI, everybody at BMI. Thank you guys so much. Obrigadu, BMI, no obrigadu ba imi hotu iha BMI. Agradese tebes ba prémiu ne'e. Horikalan, Mike fó hatene mai ha'u kona-ba lista husi ema hirak ne'ebé manán ona prémiu ne'e. Ha'u la hatene tanbasá ha'u mós tama hotu iha lista ne'e. Maibé ha'u onradu tebes. Obrigadu barak. Realmente hanesan onra ida. Thank you so much. It truly is an honor. Iha serimónia ne'e, Fonsi konsege hananu múzika Despacito, ne'ebé hahú koñesidu iha tinan 2017. Múzika ne'e konsidera hanesan múzika ho lian espanhol ba dahuluk, ne'ebé mantein iha númeru primeiru Billboard, no permanese durante semana 16. Despacito. Thank you very much. Muchísimas gracias. Que Dios me los bendiga. Thank you, BMI. Muchas gracias y a todos ustedes, todos los autores que están aquí. Obrigadu barak no obrigadu ba artista hotu ne'ebé manán ona prémiu BMI dahuluk. Ha'u selebra hamutuk ho imi. Hein katak sei iha tan prémiu barak liután no sei kontinua prodús múzika ho lian espanhol ne'ebé furak no sei reprezenta latina ho maneira ne'ebé di'ak. Y representando a los latinos siempre en alto. Muchas gracias. Tuir informasaun husi komisaun organizadora, Luis Fonsi merese simu prémiu ne'e tanba nia servisu karidade ne'ebé oferese ba abitante iha nia rai moris-fatin Puerto Rico, hafoin furakaun Irma no Maria ne'ebé afeta nasaun ne'e. Espozisaun ida iha sidade Óbidos, Portugal, fa'an xokolate karun liu iha mundu. Xokolate ho folin euro 7.728, ka kompara ho dolar amerikanu hanesan ho 9.490 ne'e, taka ho osan mean, ho nia produsaun limita ba rebuxadu bombons besik 1.000. No iha xokolate nia laran, tau kinur, trufa mutin, baunilha, inklui floku osan mean. E é o mais caro do mundo porque no seu interior tem as especiarias mais caras do mundo. Estamos a falar de filamento de açafrão, de trufa francesa, óleo de trufa, que vai dar uma cremosidade ao bombom, flocos de ouro e baunilha de Madagascar. Depois, como pode reparar, em formato diamante, ele é todo depois forrado ouro de 23 quilates. Durante espozisaun xokolate ne'e, hetan seguransa husi ema na'in-rua ne'ebé uza uniforme kompletu. Acho que sim, acho muito bem. Não poderia comprar, obviamente, mas acho muito bem. Deve ser mesmo muito bom. Produtór xokolate portugés Daniel Gomes hateten, xokolate ho forma diamante ne'e tama ba klasifikasaun ho folin karun liu iha mundu, liuhusi rekorde Guinness Book of Records. No iha tinan 2017, prodús La Madeleine hamutuk dolar amerikanu 250, ne'ebé manán husi ema Dinamarka. É um trabalho do chefe pasteleiro, pronto, é uma novidade aqui na feira que nunca tinha visto. E acho que sim, acho que está um trabalho giro. Mas acho que 7.800 euros é um bocadinho exagerado, não? Kaixa ba xokolate ho forma koroa inklui ai-habit ba personalidade xokolate ne'ebé halo ho kristal Swarovski hamutuk 5.500. Ita kontinua ho notísia desportiva. Konstrusaun estádiu Ekaterimburgu, Rúsia, kompleta ona no preparadu ba Kopa Mundiál 2018. Diretór Komisaun Eventuál FIFA, Colin Smith hateten, konstrusaun estádiu iha sidade Ekaterinburgo kompleta ona no bele uza iha Kopa Mundiál ne'ebé sei realiza iha fulan Juñu to'o Jullu tinan ne'e. Now that the construction is complete, our focus, together with our colleagues in the local organizing committee. Infraestrutura kompleta ona. Ami ho kolega sira, inklui komisaun organizadora lokál, foka liu ba estrutura temporária ne'ebé presiza adisiona iha site atu entrega ba Kopa Mundiál. To the site for World Cup delivery. Smith ne'ebé akompaña husi xefe komité komisaun lokál Rúsia ba Kopa Mundiál, Alexei Sorokin, halo vizita ba konstrusaun estádiu hodi haree diretamente konstrusaun estádiu molok hahú jogu Kopa Mundiál. Сегодня готова вся гостиничная, транспортная инфраструктура. Ohin kompleta ona infraestrutura ba hela fatin. Teste ba jogu dahuluk sei hala'o iha fulan Abríl iha estádiu ne'e. Servisu akomodasaun nian prontu ona, no ami halo renovasaun ba transporte pasajeiru nian, transporte aéreu, no aumenta kapasidade servisu transporte ferroviáriu no atendimentu aéreu. Способность наших основных воздушных и железнодорожных транспортных сообщений. Estádiu iha sidade Ekaterinburgo ne'e ho kapasidade tuur fatin hamutuk 35.000. В целом в Екатеринбурге пройдут необыкновенно интересные матчи. Sei iha jogu fantástiku iha Ekaterinburgo. Ekipa sira ne'ebé brillante husi Fransa, Uruguai, Ejitu no Méxiku. No sei atrai tebes iha ne'e. Ema fa'an ona tikete iha sidade. Hanesan iha faze ikus fans tikete nian. Tan tikete ba jogu iha Ekaterinburgo fa'an ona ho di'ak. Entaun, nivel partisipasaun iha jogu Ekaterinburgo sei barak tebes. Очень высокие, и очень много билетов уже продано. То есть интерес отмечается к матчам, которые пройдут в Екатеринбурге, очень высокий. Kopa Mundiál ba tinan ne'e sei realiza iha loron 14 fulan Juñu to'o loron 15 fulan Jullu. Siklista Manuel Fumic no Henrique Avancini manán eventu korrida bisikleta de montaña ne'ebé realiza iha Áfrika Súl. Eventu korrida bisikleta ne'ebé realiza iha foho ki'ik Epic, Áfrika Súl, durante primeiru estájiu lidera husi siklista Jaroslav Kulav husi Repúblika Xeka no amerikanu Howard Grotts. Entretantu, Fumic no Avancini husi pozisaun daruak. Bainhira tama segundu estájiu, siklista alemaun Manuel Fumic no siklista brazileiru Henrique Avancini konsege reviravolta hodi lidera korrida ne'e. Siklista na'in-rua ne'e estabelese ritmu iha inísiu estájiu ho distánsia kilómetru 110 hodi lidera korrida ne'e iha subida takam, antes Kulav ho Grotts tama iha liña finál. Ho rezultadu ne'e siklista Manuel Fumic no Henrique Avancini konsideradu nu'udar manán-na'in ba eventu ne'e, no siklista Kulav ho Grotts hela iha segundu lugár. Entretantu, iha terseiru lugár okupa husi siklista italianu Fabian Rabensteiner no Michael Consagrent. Iha kuartu lugár okupa husi siklista suisa Nicola Roberts no austríaku Daniel Geismar. Pilotu Andrea Dovizioso manán inísiu temporada MotoGP Qatar. Pilotu italianu husi ekipa Ducati ne'e konsege manán Grande Prémiu Qatar iha temporada MotoGP liuhusi duelu emosionante ho Marc Márquez, atuál kampeaun husi ekipa Olanda. Entretantu, Valentino Rossi husi ekipa Yamaha ne'ebé inísiu nia temporada korrida ba dala 23 konsege termina korrida ne'e iha pozisaun datoluk hodi hamriik mós iha pódiu. Iha pozisaun dahaat okupa husi pilotu Grã-Bretanha Cal Crutchlow husi ekipa LCR Honda, enkuantu pilotu Fransa Johann Zarco husi ekipa Tech 3 Yamaha ne'ebé iha inísiu korrida konsege lidera to'o volta finál dala lima tun ba pozisaun dala ualu. Boxeadores Muay Thai Mundiál halibur iha Tailándia hodi fó onra ba mestre arte marsiais. Boxeadores hamutuk 1400 reúne iha sidade antiga Ayutthaya, Tailándia, partisipa iha serimónia tradisionál ho naran Wai Kru Muay Thai, hodi hatudu sira-nia respeitu ba líder másimu arte marsiais. มวยไทยมีฝีมือดียิ่งนัก พระเจ้าอังวะจึงตรัส Thousands of people here today, and the people from 57 countries. Ohin ema 1000 resin mak iha ne'e. Ema husi nasaun 57 ne'ebé mai iha ne'e atu halo serimónia Wai Kru. Ha'u hanoin ida-ne'e eventu ne'ebé fantástiku tebes. Agora ema barak mai tan. Hanesan iha Meka ne'ebé ema hotu hakarak bá vizita. It's like a mecca where everybody wants to go to once in a lifetime. I think this is Muay Thai mak desportu ne'ebé koñesidu hanesan arte marsiais husi membru ualu, bele halo atake ba adversáriu husi kombinasaun ain, liman no puñu. It's grown incredibly. So now every town has a Muay Thai gym. Agora nivel kresidu di'ak tebes. Iha sidade hotu iha ona gym Muay Thai. Maibé iha ha'u-nia sidade Bolton mak seidauk. Kada sidade ita iha gym lima. Nia popularidade kontinua moris. Muay Thai sempre dezenvolve kada tinan. So it's increased the popularity of Muay Thai, is growing every Governu Tailándia rekoñese loron 17 fulan Marsu nu'udar loron nasionál Muay Thai. Tuir istória, arte marsiais Muay Thai koñesidu iha tinan 1767, bainhira soldadu Tailándia ida kaptura husi inimigu iha batalla kontra forsa Birmania. Tuir relatu ne'e katak, soldadu ne'e konsege hetan liberdade hafoin manán kontra lutadór husi Birmania. คุณสตีฟรู้จักหนุมานไหมคะ Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, adeus.